Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac liŋ kɛ kui̱ Gambela. Kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn pay wee tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä Gambela kä rɛy wec ɛn cual kɛ Itang Special Warada. Go̱o̱rä jɛn ɣöö dee jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛnɛ ruacni kɔ̱kiɛn ti te rɛy wec kä Gambela ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn kɔn wä nhiam ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rä jɛn ɣöö dee jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee tin kɔn tin lat kɛ kä Nuer Online TV dee kɛn cua mal a cup kä ji̱. Gua̱a̱th a pay kä, pay kɛn bi rɛc dee kɛn cup kä ji̱. Nɔmɔ go̱o̱rä jɛn ɣöö dee jɛ la lät, dee subscribe. Kä dee jɛ go̱o̱r ni ɣöö dee jɛ nyuak bä kɛ naath kɔ̱kiɛn. Kä car bä dee jɛ a thop kɛ kɔr kä mi ci video ci jɛ guic. Lɛr ban liŋ, banɛ liŋ kɛ kui̱dɛ kɔn a tuɔɔk rɛy wec kä Gambela. Kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wee kiɛ tha̱a̱ŋ rɛw kiɛ tha̱a̱ŋ diɔ̱k tin pay wee. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ wun Nuäärä mi ca bär rɛy wec kä Itang Special Warada. Ŋäc kɔn Itang Special Warada jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë nak Nuäär thi̱n mëë cäŋ ëë bär. Duŋni ɣöö lɛr mɛ mi lat kɔn ɛmɛ, ca lat ɣöö thilɛ bär, thilɛ kɛ tet thi̱n. Ci kɔn mi cia thuɔ̱k ci kɔn bi lat, bi lat rɛy reality. Ca lat ɣöö nɛy tin kɔn tin bär wut ɛmɔ jäl kɛn kɛ motor. Mi cikɛ ben kɛ motor wa ci kä raan ci kɛn ɛ bär. Ɛnɔ kä cukɛ rut cu nyɔk a rien nyɔk kɛ motorcycle. Nɔmɔ tuɔɔkɛ kä Itang Special Warada. Kɛ gua̱a̱th ɛn ca jɛ bär, ci nɛy ti kuan, ci nɛy ti ŋuan kɛn ŋa̱cni ɔ dɔ̱ŋ daa bär kɛ nɛy ti kɔn tin bär kɛ wun Nuäär kä nɔmɔ kä Gambela kä Itang Special Warada. Duŋdɛ ɣöö nɛy ti kɔn tin bär kɛ wut ɛmɔ wa kɛ Nuääri, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. According to information dan cɛ jek kiɛ lɛ dan cɛ jek, mi nyuuth ɛ gɔaa ni ɣöö kɛ Nuääri kä rɔ̱diɛn. Wut ɛmɔ ca naŋ rɛy duël wal kä Gambela, you know, kä wa jɛn mɛn ca bär tet kädɛ, wa bär a puɔlɛ, wa ca bär tetdɛ kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ. Ni kɛ nhiam gɔ̱a̱r ca gɔ̱a̱r ca lat ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ram mi ca moc kɛ buɔ̱t mi di̱i̱t. Buɔ̱t pa̱ny duŋni ɣöö cɛ wee lo̱ dɔ̱ŋ dee wee jɛn ni ci yet ɛ tɛth ni duŋni ɣöö ciɛ jɛn ca bär tet kädɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, ni kɔn tin ciɛ wee guil duël wal. Ci wun Nuäärä nɔmɔ cɛ bä tëë ji̱ kɛ nɔnɔ kɛ mɛn daan ɛn lɛ rɔɔdɛ kä Gambela. Nɛ mɛ mi ji̱ lo̱ŋ kiɛ mi cɛ gɔaa ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ rɔ̱diɛn moc kɛ buɔ̱t. Nɔnɔ cäŋ ni mɛn kuac kɛ thar kä mi naan tuɔɔk ca lat ɣöö ni tin kɔn tin bär kɛ wun Nuäärä nɔmɛ kɛ Nuääri. Nɛ mɛ mi ca lat inɔnɔ. Tëëk ruacni kɔ̱kiɛn dee kɔn kɛ nyɔk kɛ mi liŋ kɔn kɛ kui̱ luäk kuthni tin kɔn ti kä Gambela. Duŋdɛ ɣöö ŋotdɛ ka̱n information mi gɔaa kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kam ni Nuääri kä Gambela kɛ kui̱ luäk kuthni kɛ kɛ kui̱ mal tin kɔn dee lat luäk kuthni kɔn la mal la kɛn wi̱i̱ a lät ca lat ɣöö tëëkɛ rual mi tɔt mi ci tuɔɔk. Rual mɔ a wa cɛ wee mɛth, duŋdɛ ɣöö ka̱n tharɛ ka̱n ni ŋa̱c. Mɛn dee ku la luäk jɛnɛ. Nuääri gɔaa ɣöö dee kɛn ja̱l kɛɛl mi ɛ duŋ Kuɔth, dee kɛn ja̱l kɛɛl kɛ ɣöö ti la̱tkɛ kɛ nyiŋ mali. Mi ci wä kä ɣöö dɔ̱ŋ bɛ rik bɛ kä nuŋ ca guayɛ. Kɛ ɣöö ka̱n historically ɣöö kiɛ mi lɛ rɔɔd kɛ ɣöö ka̱n ɛ ŋa̱c cɛn yɛ bi ka̱m information mi ka̱n ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r jɛn ɣöö ba ji̱ liŋ kä kɛ. Kiɛ bi kɛn mi daan lɛ rɔɔd kä Gambela kɛ rɔɔd daan ci tuɔɔk luaak Kuɔth. Ŋuɛ̈tni, ɛnɔ, ban mi daan tuɔɔk thi̱n bi kɔn kul ŋa̱c kɛ gua̱a̱th thi̱n bi. Dee kɔn lar ɣöö ŋuɛ̈tni kɛ jäl kɛɛl kɛ cio̱riɛn dääk, a kɛ lät mal lät kɛn kɛ ci mal kɔn la la̱t kɛ wi̱i̱ni Nuääri. Duŋ mi dee kɛ cu focus dee a gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ rual mɔ wa cɛ tuɔɔk mɛth, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ liŋ kɛ jɛ, ɛnɔ, ɛn mɔ, ɛ mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ guic ɛ nɛy ti kɔn la Nuääri, tin la di̱t, tin kɔn te rɛy Nuääri, kiɛ tin luäk kuthni, kɛ ɣöö dee jɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee ŋuɛ̈tni dee kɛ ja̱l kɛɛl, kiɛ dee di̱t dee kɛ ja̱l kɛɛl, kä do̱r bɛ dee ja̱l kɛɛl, ci do̱r ci rɔɔdɛ dee da̱k. Nɔmɔ mi tuɔɔk ɛn tämɛ kä Gambela, cɛn yɛ bi ka̱m full information, kɛ ɣöö ka̱n mi naan lɛ thi̱n ka̱n ŋa̱c, bɛ jɛ nöŋ yɛ, mi wee wä tuɔɔk. Ti diaal ti bi kɔn ka lat kɛ ɣöö kɛ ti go̱o̱r kɛ ɣöö ba do̱r ba jɛ kɛɛr kɛ kɛ. Mi tëëk riɛk lɛ rɔɔdɛ, banɛ jɛ lat ɛ jɔc. Nɛmɛ ɛ jɛn daan ɛn dee kɔn liŋ kɛ kui̱ Gambela. Mɛn ɛ diɛn gua̱a̱th mi ban nyɔk liŋ kɛ kui̱ Gambela. Tëëkɛ buŋ rɛc mi ci tuɔɔk. Ɛnɔ. Ɛn buŋ rɛc dan ci tuɔɔk kä Gambela, a ta̱a̱ dan a kuany kɛ ŋa̱a̱r, ci ŋa̱a̱r basketball, kam Nuääri kɛnɛ Bär. Ɛnɔ, a wa ca pek mi di̱i̱t ni ca kuany kä Bär, Nuääri kui̱kɛ. A lo̱ nɔmɔ ca guic ɛn ɣöö ci fair, ci transparent. So mi nyuth ɛ gua̱a̱n ɣöö ka̱n a ka̱n kɛ pa̱a̱r. Kä mi ta̱a̱ dan la wec la jälɛ kɛ jɛ. La na pa̱a̱r kɛ, dee lɛl mi dhiec dhiec, dee lɛl dhiec dhiec, Bär dhiec, Nuäär dhiec, dee a pa̱a̱r. Ca do̱r kɛl ca diaw yɛ nyɔk jɛn ba jakä di̱t dɔni cɛ dee gɔaa. A cäŋ ani muc ti kɔn la thop kɛ ce̱tkɛ lät la ka̱m ŋuɛ̈ni ca ka park ni ciak la nuɔ̱ɔ̱r la ka moc kɛ kɛ buŋ rɛy nɔm bec ɛlɔ̱ŋ. Dee na car thi̱n kɛ ŋuɛ̈ni bä ŋuɛ̈ni diaal pɛr kɛn bɛr mɛn nuäärä pɛr kɛn kɛ kui̱c ɛmɔ dee ka park. Ɛ nyɔk ŋuan nuäärä. Kɛ ŋuan nuäärä bä dee nuäärä dee ka moc kɛ priority mi lɛm ni jɛn ɛmɛ duundɛ ɣöö thilɛ jɛ kä Gambɛl. La cak ka dany ni kɛ piny, nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ nɔmɔ mɛn ci ɣɔt la̱t. Ca ciöt nɛn kɔn tin te kä basketball ca kä post online, kɛn itin kɔn tin kuany ŋɛna. Mi cɛ kɛ nɛn ɔn cɛ jɛ kɛ ni ɣöö ciöt kiɛn, ciöt nuäärä dɔ̱ŋ nuäärä diɔ̱k kiɛ nuäärä rɛw. Kui̱ kɛ lo̱ŋ, riwdiɛn diaal kɛ bär. Nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ la go̱r kɛ nɔ bi naath ba naath pa̱r. Ɛn lɛr mɛ ɛ jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ, kɛ kui̱ Gambɛla kɛ ta̱a̱ dan ɛn lɛ ŋuar diɛn kɛ jɛ. Ban nyɔk jiɛ kɛ mi dɔ̱diɛn cu pär jɛ nɔ jɛn subscribe. Kɔ bi lɛr kɔkiɛn bi ka liŋ. Ɛ nyɔk mi tëëk mi ci liŋ go̱rɛ gua ben wä biɛ contact. Bi go̱r nɔ bi comment gua̱a̱th mɔ kiɛ bi jak message. Bɛ ŋa̱c jɛ ni wä ɛ ji̱ ram kɛ mi guur channel mɛ. Kɛ mi tëë mi guic ni wä dɔ̱ŋ dee discuss kɛ ben kɛɛl kim dee kɔn lat. Kɛ jɛn, kɛ Nuer Online TV mi go̱r ni wä dee liŋ ɛna. Bi go̱r ni wä bi contact kä Facebook kɛ Cäŋ Kuɔth Nyak Ca Ŋäth. Ɛnɔ bi Facebook di bi jek, bi jak message kä go̱r jɛn wä ji̱n bi Zoom meeting bi jɛ download kä mobile du. Ki kä computer ko bi kɔn kulɛ ti meeting. Ɛ ta̱a̱ dan dee kɔn ruac kɛ jɛ. Jɛ nan go̱r dee nyuak yɛ kɛl, bia tekɛ mal, bye bye.